Ачысқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауеит, аушьҭымҭацәа аџьџьаҳәа ргәы ацԥыҳәаны афатә аҟаҵара иаҿуп. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ ала зҵара хзыркәшо дыруаӡәкуп Алиса Гамгиаԥҳа, лара аԥышәарахь иналгарц ачаԥа ҟалҵеит. Фатәыс исымоу ачаԥа ассорти, хыхкыкны иԥсуа чысуп. Ачаԥа сара аҟәыд иалсхит. Зегь раасҭа ихадоу аџьыкақәеи архагақәеи роуп. Нас апрактика заҟа уахысуа, убриарагьы унапы ашьҭоит, иаҳагьы еилукаауеит. Ари иаҳдырҵоит ишаҭаху, нас ҳара ҳнапы назалаҳкит, аҵара ҳаналагагьы иаҳа ишьҭаҳкаауеит. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо еиԥшӡам, аӡәы аԥсуа чыс даҿызар, егьи дацклаԥшны Европатәи ачыс арԥшӡара даҿуп. Аушьҭымҭацәа ражәақәа рыла, афатә хаахарц азы гәыкала иҟауҵароуп. Ангелина Адлеиԥҳа аԥхьаҟа лхатә крыфарҭа аартра гәҭакыс илымоуп. Сара уажәазы саҿуп оливье с креветками и авокадо. Иара ус аҟаҵара ихадоу ҳәа акагьы аҟам, аха ахаҭа уахылаԥшлароуп ианаҟауҵо зегьы, избанзар, акреветкақәа зынӡа еилаужәыр, кьакьаӡа иалҵуеит, нас иузымфо. Зегьы ашьшьыҳәа акакала уахылаԥшуа иаауҵалароуп, аха зынӡа ирԥшьаалангьы иауҵар алаӡом. Ус оливье разновидностьқәа алхны иҟарҵахьеит, аха уи Европатәи ачыс иаҵанакуеит, с креветками, авокадо ауп, амидиақәа змоу ауп, ма осьминогқәа, даҽа хкы ашәырқәагьы наларҵақәо ауп. Сан дхәыҷны саагылеижьҭеи, ашьыжь сангылалак, афатә афҩы хааӡа иансаҳауаз, саргьы убыс сҵар игәасҭар сҭахын, убыс абас ихааны ишыҟалҵо ҳәа. 12 шықәса схыҵуан, убри гәыбылра хәыҷык скит. Аԥхьаҟа сгәы иҭоуп ус кафешкак хәыҷоума, ресторанк хәыҷоума аасыртыр сҭахуп. Аушьҭымҭацәа зегьы акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан рзанааҭ азы ихадоу ԥҟарақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭхәқәа. Иара убас ирзааҭгылон иҟарҵаз ачыс хкы иацу акәамаҵамақәа ртәы. Сынтәа араҟа арҵара хдыркәшеит 90-ҩык ахәыҟаҵаҩцәа. Уа иҟоуп повар-кондитерцәа, уа иҟоуп аԥсуа чыс ҟазҵо, уа иҟоуп аԥсуа ачыси атәым ҳәынҭқарра ачысқәеи ҟазҵо. Сынтәа иалго зегь ҩышықәса иахысит аҵара, алҵшәақәагьы хар рымаӡам, ишыжәбо еиԥш, абра алабораториаҿ дара рхала иҟарҵоит, иахьа аԥышәара рымоуп. Сынтәа иалго зегьы, рызегьы аусура иалагахьеит. Ари аҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит латәаратәи илатәарадатәи аҟәшақәа рыла. Хара имгакәа аколлеџь аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иалагоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.